Hei, nwng thaya da? Gote. Ani bidyalaya borok borti wngkha, moha bidyalaya. Hupai supai tlang pai thang. Aw, ani abo kha swk kaham. Ha? Chondipha. Ang Swangdipha ma swk rw so. Chondipha. Atang. Iko ani atang Raju. Phung kaham jotono no. Haino haino tini kwtal vlog o lamsogo. Tini hinkhe chini para o atang atungani hamjwk kwtal tongmani naisarnai. Hinkhe chwng tam tam khlainani phunukgo. Tam khlaisa. Markas da, Markas bai. Sabo nini mung tam hamani asol bumung tongma school o re? Sadhana Debbarma. Oh, Sadhana Debbarma rio. Laloti hino to, Laloti no hinkhe samung khlaigra nakho. Iko chwng jotono pal khlai laiwi tabuk mwkhwtwng thaikwthwng ralai tonglaio, nai naidi baksa hinkhe laiphang helepnai helep tonglaio, khuknai khuk tonglaio, yango hinkhe mwkhwi songnani bagwi waisa thaiblok phekoknwi phekoknwi khe helepwi rikha, hinkhe thaiblok helep kamani tabuk nai iko. Yago pura thaiblok tang tangwi je phekoknwi phekoknwi khaimani thum gap nang paikha. Iko yango bo aswk gap nangjak. Kokrwi hai phano samung to pal pal khlaina nang hwnkhe interest bo tongo, tamo hwnkhe pal pal khe samung khlailaimani. Hwnkhe yang hwnkhe iko bachwi bo hwnkhe mwkhwini bagwino bo kuriui tongo. Kuriui ma narikal kuriui ta, hwnkhe yang borok hwnkhe bo iko haching rok heplai tonglaio. Ani buprangjwk song ani bai songno. Borok hwnkhe haching rok heleplai tonglaio. Yang hwnkhe ani buprang rok, ani buprang rok kusu hwnkhe mosla tosla rok paste khai tongo ta hino, nai naigradi. Pura mosla rok kwbangma khe naui jeba paste khlaikha. Tabuk hinkhe norokno Kailabari se hinkhe ba tamo bisi important abo phunuknai iko. Tabuk hinkhe iko muihan heleplai tonglaio, kwrangnai kwrago helepnai helebo bwsaui nainai nai tongo. Hinkhe abono norok kisa naidi hinwi phunukha ta. Tabuk hinkhe chwng iko mairok gorinani bagwi salad rok swlamnani bagwi gajor silai tonglaio chini logini dol rok. Mane buma rok ta, hinkhe obo hinkhe totoi waisa mwkhwi chakrak mwkhwi chai tongkho, bini abo nugwi ang tongmaliya ma chakha. Yango hinkhe te dolsa mama song ekdom naina gari alu rok waisa ralaijak, tomato rok ralaijak, hinkhe mairok bo songlai tonglaio, hinkhe ani bothi naitugma naitugma ang bono oro sopaikha, hinkhe ani bothi mankha, tabuk hinkhe ang nogo thangsinai. Hinkhe yang bo phaite phaite nogo thanani hinwi iko ganti nok uklogo se ani bachwi masa kok sai tongo, obo khe tachak di tachak di hinwi hintero ano video. Hinkhe hai se chaknai hinwi ang chagwi phaikhe. Yang hinkhe te masa bachwi. O bachwi hinkhe aswk kwkhwi bo tongo, norok bai nukkhwna. Ani vlog rogo praijak ani bo nukjakjak. Obo hinkhe ekdom number one kwkhwi. Ekdom hoda kanya bachwi hinwi se bono phari rio. Bo hinkhe ekdom hai nok twi sita riwi pura nok pharm nai tongo. Hinkhe bachwi bai salaikha, jate phaidi do, nogo thangwi twi rok tugui masa yakai hinwi salaikha ta. Hinkhe tabuk hinkhe nokni bagwi lamri sinai, nogo thangwi twi rok tugui masa yakai nok bai malai sinai. Good afternoon jotono no, hinkhe tabuk hinkhe Kailabari o mamui rok bogwi sinai, ready sedi wng paijak, phungo kaitor. Norok bo nukkhwna thangwi mamui mumui wngkha songnani bagwi ready khai ribaikha, manwi rok helep ya, mwkhwtwng rok helep ya koi. Tabuk hinkhe ang phursinai. Norok ano logi tongdi, norok bo nuknai. Tha Bablo. Hei, nwng thaya da? Gothe masa. Hingke ang thangsa do. Ukan khum kwtal barma nangno phunukjak tabuk. Tongo thani, uko. Nono, nono swkang sa nangrao, uko abo bachwi do. Kai bachwi bai, uko norok tabuk ta malai kudi, bo busy. Bo tabuk busy, iko bai mo khe. Nok khna, nok khna, nok student da. Borok kwnwi ani bidyalaya borok borti wngkha mahabidyalaya. Mahabidyalaya borok khe biswabidyalaya. Thinang khe borok biswabidyalaya borti wngnai. Bwrwi kwtal no se naibaidi. Naithok. khe achukjak. Tini khe reception ta. Mobile, ani mobile ni mobile tongkha ta. Oke, abang. Oh, nwng mai chapaikha? Abang, chapaikha? Ma bwrwi thoka? Thoka. Guys, my two channel. Sumitra abangni bwsarok. Sini bai name de, tama phajan hingka. Chondipa. Ha? Chondipa. Ang Chondipa mas kro so. Chondipa. Chondipa phu. Asla ham ko mo. Bwkhwnai kisa kom kata. Ani manya. Hi guys, new to my channel. Ani channel se, boro my channel da. My channel to my channel ta. Semoli Debbarma kolai DK Vlog. Semoli DK Vlog hini noro subscribe khlai rwdi anara. Aw, phaidi, phaidi, bakna. Ba bari, bari, ano, ano, subscribe khlai de. Turi mobile hoba de. Mobile hoba de, sa. Abo tabo ani subscriber wng bai nai. I am succeeding. Do. Khlai de subscribe, Semoli DK Vlog. Ye kan yang sama kya? Iko morong mahe jai gram do. Macha khana. Chabai na kya? Bono sangna kya kwbang khla. Amula. Bono kaham khe naina rw de. Nayok na? Nayok se nayok. Nayok, bo khe nayok. Sin nayok se bo. Sin nayok. Aw, nayok. Naina rw de thiklai. Nono tisa gan subscribe bari sinai na. Subscribe se khaya ko, subscribe bai khe. Aw, subscribe se khlaya ko. Loya uja abo tuma. Maisa mani lengma sukul kri kha. Oh. Salpung maisa se sa kha. Aw, hingke mai bo sam kha botla hajina. Khaya ujai loya ujai. Aw, khaya ujai loya ujai ana ba. Kaham ta. Sa to twi ni poriskar khlaioi. Hupai supai tlang pai thang. Aw, ana ba khasa kaham. O kwsrang na. Ana ba khaso. Ke nanya rak pai de. Iko sini parani bwrwi naithok mami. Yang khan mami. An mami oke. Sadi, ai mami bor phaini tini. Abo da. Bokle phaira. An babuni salai pano. Oh. Coba sana na. Pritom masi. Pritom masi. Pritom masi. Ai tuma ma sari tuma sari. Pritom ma. Ah. Soitan maya. Pritom ma, Pritom ma. Pritom masi. Kurang jok bon, kurang jok. Chini kang sini opo. Loge song loge. Ah, an mami si omba. An mami Pritom ma. Pritom ma, Pritom ma. Pritom ma. Iko abang. Iko abang song. Hoi. Aw, abo abang do. Ani vlog no iko khaje. Subscribe Semoli DK Vlog. Sini parani kale bari omo se first na. Biko, biko, biko. Hadai, Debma. Ai, Debma photo bona sele jago phadi. Or thare. Tak borok photo shoot khainai do. Tak borok tin jona photo shoot khainai, chwla masa kwcharo nayok twiwi. Atang. Iko ani atang Raju. Phaidi sina nogo bere. Ako phaiya khe se bono. Mara ya sinlai ang khe da. Boro oro phaijak Kailabari o. Atang atu ani Kailabari boro mari chepe khe da. Phaidi. Naro phaidi ba, naro phaidi ta. Bo da subscriber thangani. Ani channel o subscribe khaijak. More like, subscribe khai di. Comment rok khlai di, like khai di, share khai di. Tabuk hinkhe mairok chasinai iko. Abang Sumitra hinkhe ani bwskango achukjak, bo khe cha chakha, hinkhe yang hinkhe akangma achukjak, bo chakha. Iko, atang, nini sali no romdi. Hamjwk kwtal hinkhe bini sali. Iko. Iko. Naidi iko, hamjwk kwtal. Riha mane. Yang khe mana khidi. Risi twijak do, chabri kwtal bai. Boss tangjak no risi. Risi twijak, risi twijak boss. Ang sai sai diba. Boss tangjak no. Chabri kwtal khai ukologo kwlai tongkha na. Thikung mang nukjagwi. Yang nahdi ba ta. Wngkha. Atang atu. Yang nahdi bani basini vlog o. Nwng jago suno nangya. Abo khe chabri kwtal ani atang. Kalai ang. Sina rok bai de. Tabuk hinkhe mai twi chauya koi nogo kiphilwi tongo. Nogo ri rok rojakya hinkhe janla rok sojakya hinkhe ri rok rogwi janla rok soyogwi teisa thangphinai. Obo hinkhe chini parani dada bathasa pha hwno bono hinkhe bo hinkhe iko enjoy se khlai tongkha. Hinkhe logi o bo tongo tei bo enjoy khlainai hinkhe chwngbo khlainai enjoy norokno phunukgwi norok ang bai tongdi kwrwngwi je paiyasak nai tongkhe norok nuknai. Obo hinkhe o manwi hinkhe twma hinwi phunukha hinmale Kailabari o chwng wngkoriya kho tabuk chwng heli rinai hinkhe heli riphuru jora kisa misa dance tongo hinkhe norok abono nai tongdi o video no paiyasak jora twi hinkhe norok nugwi mannai. Chwng 32 jona khe o buma bodol chwng jotono rang 100 100 100 khlai thumwi chwng bono nukhungni manwi iko kwbangma pairikha 15 khan kao. A kokno kok sana kwlaio guys, copyright kwlaina kirimani sound off khaima rikha, hinkhe oro chwng bwswk khwnatok gan mwsawi tonglai, hinkhe abo norokno khwnarwi maliya. Short video kisa phunukha, haiphano full gan phunugwi maliya, aro bo kisa se nuksio norok last jora twi nukliya. Hinkhe abo ekdom mwsatok gan tongmani. Ekdom first to last, short video je nuknai to sai mankha na je nainai rok. Hinkhe tamni hwnle chwng je o heli rinani bagwi buma bodol rok pailaiya da, hinkhe chwng jotono heli rimani manwi no kaisa kaisa khe twlai chwng mwsalai tongo, enjoy khlai tongo chwng. Hinkhe chwng amo hai kunu amtwi extra kunu khlaijakya, mane tamni drink khlaijakya, chwng jotono mwsalai tongo. Mwsana hinkhe drink de khlai nangbo na guys, chwng drink sara phano chwng mwsai mano, chwng mwsao. Hinkhe norokno sound ri maliya, abono ani dukho, norokno sound rok khwnari maliya. Hinkhe iko abo hinkhe hamjwk kwtal jotono nukbai khna. Hinkhe nahandi bwswk thas khe chwng pal khlailai, bwswk enjoy khlailai tong. Omo hai din, omo hai je sal chwng taisa kiphilwi mano ma da mano maya. Chwng kaham tongsani, kaham kwrwng khe tonglaisani, omo hai khlai salsa sulsu enjoy khlai nang guys, ang thik ta saka, norok kisa comment khlai sabai di. Hinkhe chwng srapsani bagwi se phaio o swngcharo, hinkhe chwng jotono srapsani bagwi enjoy khlai khe tamo kha bana. Kailaibari o chwng hai khlai chwng enjoy khlai tongo, hinkhe norokno bo ang phunugwi mankha. Hinkhe je naithokjaknai rok like khaibai di o video no. Hinkhe norok jodi naina muchung khe comment khlai di o video no gan soho. Ang kaisa kolok khlaiwi video dai rinai, norok naina muchung kha hinkhe comment khlaibai di guys. Hinkhe ang phunugwi rinai. Copyright manjakha manjakha tei tamo khaijana ba ang haiphano norokno khwnarwna muchung kha, phunukna muchungo. Hinkhe norok comment khlaibai di. Hinkhe je kwtal nai tongnai rok ani video no subscribe khlai ribai di. Naithokjaknai rok tei sanangliya like khlai ribai di, share bo khlai di. Hinkhe o video aswk jora tei no wngsinai, aswk logri glakha. Hinkhe oborok mwsate mwsate no pailai sinai. Taisa kwtal vlog tubui phai tongphio. Jotono no kaham kwrwng tongbai di. Jotono no sal kaham. Tabuk hinkhe norokno Kailabari o chwng je koyekta photoshoot khlaimani abo norokno phunuknai do.